Ego nongeye kubaramutsa uno munsi tugira tuvuge kuba mu buzima bwuzuye nk'uko twaba tubivuga iminsi yose. Ubuzima bwuzuye, ubuzima bukwiye, ubuzima twese twifuza. Mu Congereza bavuze ngo ni living in harmony canke bakongera bakavuga ngo living a harmonious life. Ni ukuvuga kuba muri ubu buzima ni intego twese twihaye twifuza gushikako. Muri iki gitabo nasomye Living in a Harmonious Life, umwanditsi yasiguye ko ari ubuzima umuntu abamo yumva anezerewe, ni ubuzima umuntu abamo yumva nta rubanza afitanye nawe ubwe, yaramaze kwibabarira, yaramaze kwitahura, yaramaze kwimenya. Ni ubuzima ubamo wumva nta uri guhuza n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'ibyiyumviro byawe, ibyo uvuga, ibyo ukora, ibyo wiyumvira byose bikaba bijana. Kubera ko hariho abantu avuga ikintu ku munwa ariko ku mutima kikaba gitandukanye n'ikiriyo. Akaba azi neza ko ariko arabesha ariko agakomeza abivuga ku munwa abibwira abo bari kumwe. Ibyo ntabwo buri kubaho muri bwa buzima twifuza gushikako. Uyu muntu aba ari muri ubu buzima yumva ahamanya neza n'umutima wiwe, kandi uyu muntu akaba ari kumwe n'abantu yiyumvamo kandi akaba azi neza ko nabo bamwiyumvamo, akaba ari bo bamarana umwanya munini. Muribuka ko twavuze ko iyo uri kumwe n'abantu bakononera ubuzima nawe nyene urononekara. Ukaba uri kumwe n'abantu mukundana, ukunda kandi nabo bagukunda. Ukaba uri mu mutuzo, ico bita umutuzo sinzi ko mucumva, kuba wumva utekanye, n'umutekano muri wewe, kuko naho ku mpande n'impande hoba intambara, mu mutima wawe urashobora kumva amahoro. Ibyo narabibonye, urashobora kuba mu mahoro kandi uri mu ntambara. Uyu muntu uri muri ubu buzima ategerezwa kandi yumva anezerewe, yumva anyuzwe uko ari, yumva anyuzwe. Mwibuke ko twavuze ko kunyurwa bitavuga kutazokora. Arakora nibyo, mbere aranakora cyane kugira arondere, ariko kandi akarondera afise n'umwanya wo kuruhuka. Akaruhuka mu mubiri, akaruhuka mu mutima, akaruhuka no mu byiyumviro. Uyu muntu muri ubu buzima harmonious life ni wa wundi yumva ko yiha agaciro, akiyubaha kandi akiyubahisha, ariko kandi akubaha nabo bari kumwe, akaba kandi nabo bamwubaha. Ni ukuvuga rero ubu buzima nibwo twifuza gushikamo. Niyo mpamvu twize zirya nzira zose kandi turacakomeza n'izindi, kuko dutegerezwa gukora ibishoboka byose ku munsi twige, kuko ubuzima no kuguma twiga tubikora tugerageza kubishira mu ngiro kugira ngo dushike kuri uyu murongo, kuri iyi ntumbero yo gushika kuri ubu buzima bunezereye, ubuzima bunezereje, ubuzima bwo kunyurwa cyane cyane, kandi cyane madangiriza ko n'ubuzima bushima. Yamashima kuko aranyuzwe, ibyo aronse byaba bike byaba byinshi arashima kuko yakoresheje ingufu ziwe zose uko yashoboye. Hanyuma rero aricaye araruhutse, mu mutima no mu byiyumviro hose hararuhutse, arahamanya n'umutima wiwe neza. Uyu muntu azobaho ubuzima bwiza bunezereye. Yego, ubwo rero twese twifuze gushika muri ubu buzima, twifuze kubana n'abantu beza, kandi natwe twifuze kuba beza. Murambwira abana baraho nti uba inshuti nziza, kandi nawe wifuze kugira inshuti nziza, kuko niba ufise inshuti mbi, ufise abagenzi babi, akaba ari bumarana umwanya munini, nawe urahononekarira. Ariko kandi nawe uba inshuti nziza ku nshuti zawe, umugenzi mwiza ku bagenzi bawe, uba umubanyi mwiza ku babanyi bawe. Ibi nibyo twifuza. Ubu buzima rero nibwo twifuza kuzobamo, nibwo twifuza gushikako. Niyo mpamvu dutegerezwa gukora ibishoboka byose tukagerageza duhinduka tuva mu bwiza tuja mu bundi. Apana guhinduka tuva mu byiza tuja mu bibi, oya. Duhinduke mu byiza tuja mu bindi, tugira ivyiyumviro bizima kandi ivyiyumviro biduteza imbere. Twifuze gutera tuja imbere, tutifuza gusubira inyuma. Twifuze gucana agatara kari mu mitima yacu. Twifuze yuko abatwegereye bose babona itara riri iwacu, bakaza mbere. Kera hariho ibyo bakora byo kurahura umucanwa, baze barahure urumuri kuri twebwe. Ubwo nibwo buzima nifuza, nibwo buzima nifuriza abana banje, nibwo nifuriza abagenzi, ababanyi. Nawe uri kunyumva ndakwifuriza ubwo buzima, ubuzima bwiza, ubuzima bunezereje kandi bunezerewe. Urakoze, ubane n'amahoro.